Punya masalah tidur? Mimin punya cara mengatasinya guys. Yuk simak bareng-bareng. Tapi sebelum itu jangan lupa ketik like dan subscribe ya guys. Idealnya kita menghabiskan sepertiga dari 24 jam hidup kita per hari untuk tidur. Tapi pada kenyataannya sebagian dari kita malah memiliki masalah tidur, seperti sulit tidur, sulit bangun tepat waktu, kepala, badan, sakit-sakit saat bangun tidur, dan lain-lain sebagainya. Dan ternyata para peneliti mengungkapkan bahwa kualitas tidur dan kesehatan kita secara keseluruhan itu bergantung pada postur atau posisi tidur kita loh guys. Saat tidur serta apa yang kita lakukan sebelum tidur. Nah, pada kesempatan kali ini Mimin akan membahas beberapa rekomendasi dari para ahli untuk memperbaiki semua masalah tidur dan kesehatan kalian secara menyeluruh. Yuk, mari disimak guys. Nyeri bahu. Kalau bahu terasa sakit atau nyeri, maka jangan tidur dengan posisi menyamping, terutama di area bahu yang sakit. Posisi tidur terbaik di saat seperti ini adalah berbaring terlentang. Taruh bantal tipis di bawah kepala, ambil bantal yang lain, dan letakkan di perut, lalu peluk. Bahu akan berada pada posisi yang benar dan stabil. Nyeri punggung. Kalau merasa nyeri di punggung, jangan tidur di kasur yang terlalu empuk. Coba pertahankan lekuk normal tulang belakang dengan tidur terlentang. Lalu letakkan bantal di bawah lutut untuk membantu memulihkan kurva tulang belakang secara alami dan mengurangi ketegangan di tendon. Bisa juga coba pakai handuk kecil yang digulung dan ditaruh di bawah punggung untuk mendapatkan sokongan tambahan. Nyeri leher. Kalau leher terasa sakit saat tidur, coba tidur terlentang dan perhatikan peletakan bantal dan kepala dengan hati-hati. Naikkan sedikit posisi kepala di bantal supaya leher tidak sakit, dan taruh bantal tambahan di bawah setiap lengan untuk menyokong. Kalau lebih suka tidur menyamping, pastikan bantal yang dipakai tidak terlalu tinggi. Idealnya, tinggi bantal harus sesuai dengan lebar satu bahu untuk membantu menjaga leher pada posisi yang benar. Sulit tidur. Di era sekarang ini, mungkin melepaskan gadget waktu mau tidur juga terlalu sulit ya guys. Tapi kita harus menyingkirkan semua gadget kalau kita ingin cepat terlelap. Cahaya yang dihasilkan dari smartphone atau laptop bisa mempengaruhi siklus tidur kita loh guys. Daripada kita bermain gadget sampai tengah malam, lebih baik kita membaca buku dan menghindari mengkonsumsi kopi, minuman energi, soda, teh hitam, dan coklat setidaknya 6 jam sebelum tidur. Sering terbangun di saat tidur. Jika kita suka terbangun di kala tidur, maka periksalah suhu kamar kalian. Suhu ruangan saat tidur yang ideal adalah 20-22 derajat Celcius. Suhu ruangan bisa mempengaruhi terhadap kenyamanan saat kita tidur loh guys. Dan jangan lupa juga jaga asupan cairan tubuh dengan meminum air putih. Tapi jangan kebanyakan minum juga ya. Susah bangun pagi. Kalau masalah yang satu ini, kayaknya semua orang juga mengalaminya ya guys. Padahal caranya cukup mudah loh, supaya bisa bangun tepat waktu. Jika kita ingin bangun pagi, maka kita harus tidur lebih awal. Atau coba atur alarm di waktu yang sama setiap hari. Dan untuk setting alarm, disetting untuk satu waktu saja. Jangan buat interval alarm berkali-kali. Atur volume yang agak keras, lalu taruh alarm jauh dari jangkauan kasur. Tujuannya supaya kita dipaksa untuk bangun dari kasur dan melangkahkan kaki untuk menghentikan bunyi alarm tersebut. Mendengkur. Jika tidur cenderung suka mendengkur, maka hindari posisi tidur terlentang. Karena dalam posisi ini, jaringan tenggorokan akan melorot. Lalu lidah akan jatuh ke belakang tenggorokan dan menyempitkan jalan nafas. Bahaya banget kan? Tidurlah menghadap samping, lalu perhatikan pemilihan bantal. Bantal yang terlalu empuk bisa membuat kepala miring ke belakang dan malah meningkatkan dengkuran. Gunakan bantal tambahan atau naikkan kepala beberapa inci untuk mencegah lidah jatuh ke batang tenggorokan, sehingga aliran udara tidak akan terhalang.
Dan melakukan latihan pada otot-otot lidah dan tenggorokan juga dapat membantu memperkuat otot-otot tersebut dan mengurangi tingkat dengkuran. Nah, itu dia guys, beberapa cara untuk mengatasi masalah tidur. Semoga bisa bermanfaat dan membantu kalian yang punya masalah-masalah seperti tadi guys. Untuk membantu yang lain, jangan lupa bantu share dan ketik like dan subscribe ya guys. Oke, sekian terima kasih ya guys. See you next time.